kel midjór pintura. Mateus gosta di dizenha. Se mai é pintora i se pai é profesor di arti. Mô direita di Mateus ka ten dedu, má se sonhu é ser pintor i el krê dizenha imajis bunitu. Mai di Mateus matrikula-l na un klasi di arti. Profesor pidi pa klasi dizenha un parki ku txeu animal diferenti. Alunus fika tudu kontenti. Nadir krê pinta pavons. Leandru gosta di dizenha gatus. Marta krê dizenha un ursu polar. Rakel é kurioza. El pergunta Mateus, Ki animal bu krê dizenha? Mateus fla-l, N krê dizenha es tudu. Leandru sta ta para lápis. El pergunta Mateus, Bu ta ba uza pinsel ô lápis? Mateus fla-l, N ta bai uza tudu dôs. Marta panha un kaxa ku lápis di kor i el pergunta Mateus, Bu ta ba dizenha ku mô skerda? Mateus fika konfuzu, má el fla-l, N ta bai dizenha ku tudu dôs mô. Nadir mistura kes kor. El pergunta Mateus, Kal ki bu ta ba uza? Mateus fla-l, N ta ba uza es tudu. Má, Mateus ka ta konsigi pega pinsel ku mô direita, pamodi el ka ten dedu na se mô direita. Lápis fika ta skapa-l di mô. Mateus tenta dizenha un galinha primeru, má se mô fika tudu pintadu. Mateus xinti vontadi di dizisti. Di rapenti, el odja un fórma ngrasadu na palmu di se mô. Kel fórma na se mô ta parse un pinton. Mateus tene un ideia. Mateus pinta se mô di kastanhu. El ri i el fla, Gósi N ta ben dizenha ku mô. Mateus poi mô na kantu di papel. El ri i el poi más kor kastanhu na papel. El fla, Odja, é un katxorinhu bunitu! Mateus faze más dôs marka marelu ku se mô i se brasu. Dipôs, el poi alguns pontu laranjadu na el. El fla, Odja! É un jirafa! Dipôs, Mateus pinta se pé di kastanhu i el pô-l riba di papel. El dizenha alguns linha. Forti fixi! Kel-li é un ursu bunitu! Mateus pinta se kalkanhada ku kor azul, kor di roza i otus kor, i el poi se kalkanhada na papel. El dizenha más alguns linha i parse pasus di txeu kor na papel. Mateus fla pa se kolégas, Otokaru ki ta leba-nu pa diferentis lugar déntu di parki sta ta falta. Kenha ki krê dizenha-l ku mi? Djuntu, kes kriansa dizenha i pinta un parki rei di bunitu. Kel-li é klasi más midjór di mundu!